Canon FD lens when connected to the X1D by the Flex adapters. FD mount to be X1D or XD lens mount. Setting the tripod to be balanced first, more balance. Alright, okay. I think now it's work. Can still move my cameras and lens smoothly. Okay, I just got my new toy. Bird shooting is my favorite for 20 years, but then I stopped and spend my time for teaching in university. So when the right times come, my bird shooting still remind me back to the day that I carry the big lens into the forest. Okay, lots of mosquito. X1D old, but still working great. All right, with my old lens.เลนส์มันก็ไม่ได้โฟกัสเร็วปรูดปราดอะไรนะครับแล้วก็กล้องก็ยังคงมีประสิทธิภาพดีแล้วก็ทำให้เรายังมีความสุขกับการถ่ายนกพื้นๆที่แบบไม่ค่อยกลัวคนแล้วก็อยู่ในระยะที่ไกลพอสมควรครับ above 20 meters away still are shooting and can get closer to that bird.อันนี้ก็เป็นนกดาราอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบไม่ค่อยกลัวคนกล้องที่แบบโฟกัสช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรนี้ก็ถ่ายสบายเลยครับยืนถ่ายอย่างมีความสุขความเจริญแต่นกมันก็ระวังภัยอยู่เรื่อยๆนะครับถือว่าก็ไม่แย่นักความคมชัดก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับเต็มเฟรมก็จะประมาณเท่านี้ชิวๆครับกล้องก็ตัวราคาไม่เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วเลนส์ก็หลักแบบ 4-5 หมื่นบาทมันก็โอเค It's still be enjoyable with their about 1,000 to 1,600 US dollars and the camera's cost now is about 2,500 or 3,500 US dollars is can be yours and it can be oh gone away นกไปแล้วครับมัวแต่โม้ Chaos. My first try to understand how to capture the birds in the nature. It's a common bird, live with people. Anyways, to have some distance. It's mean a safety distance between the camera, people, or bird. So by instinctions, bird will be understand which distance is safe for them. The focus
peaking is help a lot for focusing to make the subjects or the bird in the focus. Very funny. Okay, but anyway, it's to be adventure. Have to be carefully. เดี๋ยวนกจะตกใจนะครับ ต้องค่อยๆย่อง อาจจะดูตลกหน่อยนะครับ แต่ว่าทำไงก็ได้ไม่ให้นกมันบิน The blind helps a lot when you're trying to shooting birds because the birds are unnoticeable when some stranger that close to them.